wow, my legit queen, the one and only Queen May Edochie, the one and only Nwunye Odogwu wey no dey look back, one of the strong women wey I know. Big congratulations to her as she celebrates her birthday today. Also, welcome back again to Good Life TV, my people. How are you all doing? I greet you all according to your time and location. If this is the first time you're coming across this channel, please, please don't make it your last. Like and share our videos, subscribe to our channel, and turn on bell notifications so that you always get notified whenever we post any video. And to all my returning subscribers, may God Almighty grant you all your heart desires and see you through in all things you do. Amen. My lovely people, make una take a good look at this wonderful, elegant, and outstanding lady called Queen May Edochie, the ex-wife of Yul Edochie. Just make una carry this wonderful lady and compare to the lady wey Yul Edochie dey marry now. That is Judy Judy. Just make una compare and contrast. Just see wetin this man look finish. Just abandon am, go carry wetin I no know. Chai, Queen May, you are too beautiful. In fact, you are one of those God created on Sunday. Because those people wey God created on Sunday, omo, he dey create them differently. Ah ah, see Ebonyi State indigene now. She gallant, tall, beautiful, just name it. I wonder what Yul Edochie saw in Judy Austin wey no dey for this lady called Queen May wey una see for this video. Omo, the thing tire me o. See every man's dream to get a beautiful wife like this. Na im God carry gave this man called Yul Edochie. He come misuse am. But wait o, my country people, I no know say if una notice something recently. Just take a good look at Queen May. Take a good look at her. Now she left Yul Edochie. Una notice anything? Because e get difference. The time wey this lady still dey for Yul Edochie's hand, she no dey shine like this. Her face come squeeze. She no dey even get time for herself. Everywhere no dey shine. If you see am, she go resemble an old woman. So this woman fine like this. Kai, omo, marriage dey humble so many people. If you no marry better husband, na so the man go dey turn your life up and down, left and right, until you leave that marriage. And this is exactly what happened to May Edochie. Una don see the result now. See how beautiful she's looking since the time she left Yul, the ex-husband. Omo, this woman na hot cake. In fact, e be like say the ex-husband, that is actor Yul Edochie, covered her glory the time she still dey for his hand. Because the way this lady dey excel now, I mean the way this May Edochie dey excel now, endorsement upon endorsement, from one ambassador to another. Chai, omo, anybody wey sit down for our grace, anybody wey cover our grace, make the Holy Ghost fire of the Lord destroy that person. Anybody wey talk say we no go excel for this life, anybody wey no want us to shine, omo, fire upon fire. Ah ah, which kind thing be this? This woman carry glory o. The problem be say we no notice am on time. Even she, I mean Yul Edochie, no even notice am. Because all these blessings wey dey come to her, she dey totally confused. The blessings dey shock am. Chai, God, you are great o. At least now she don get time for herself. Anything she wan do, she go do am. Any dress wey she wan wear, she go wear am woto woto. At least make she look good for herself. Chai, I no know say this woman fine like this o. Happy birthday to her once more. May she live long to see her children's children. And also may she live to see all her troubles fade away. Anybody wey no want her to live, whether the person likes it or not, the person must go down for her sake o. Because this woman don suffer. Lady wey no get problem. Lady wey dey enjoy with her husband. In a twinkle of an eye, what belongs to her suddenly belongs to another person. Thank God she have moved on. Thank God say she no sit down one place, make blood pressure kill am, or make too much thinking kill am. She moved on and faced her life. Thank God say she's coping. She's getting better day by day. Instead of her to sit down one place and allow people to be telling her sorry, take heart. The reverse can become the case. May God bless her and also bless her children. And also may God keep them for her. Because those her kids, na only thing wey dey give her joy. Na because of her kids, she's getting stronger day by day. Most especially that her only daughter. Because when I see that girl, she no dey allow any dirt to touch that her mother. Even the time wey the father wan oppress her, na that her daughter dey give it back to him woto woto. Because she no dey take her mother play. Thank God for her, 40 looks good on her. And as she turns 40 today, may all her heart desires be granted. Anything wey she seek for this life, anything wey she want to get, she go get am 100 folds. Anything wey she wish herself, na so we dey wish her. E go better for her. And also, God Almighty wey do am for her, the Lord wey made her to see this day, he go continue his unending work in her life, She will continue to see this day and enjoy it to the fullest. Big congratulations to her once more. And if you haven't wished her happy birthday, or if you haven't said any prayer to her, this is the right opportunity for you to do that on the comment section. And like I said before, if this is the first time you're coming across this channel, please, please don't make it your last. Like and share our videos, subscribe to our channel, and turn on your bell notifications so that you always get notified whenever we post any video. And to all my returning subscribers, may God Almighty grant you all your heart desires and see you through in all things you do. Don't forget to let me know your opinion based on this alleged information that we heard from social media, guys. See you in my next video. Bye.